Ko arni, 23 aningkan, 25 June 2013, dak Diphu town angbong, Shankar Saikia aphan monit atum pine pen ajok kethenglo. Akahingno ne alam abangke, ilitum a-complain abangke, la ketheng ke hinopiklo, kabithi ke hinopiklo, ilitum condemn lo pini anta. Lake Assamese pen Karbi Anglong kapachelang un-eji aphansi la klemlo. Kahingno ne alam abangke, Shankar Saikia aphan police atum pejokdunsi, police agari arlo bikok aphi, police officer abang Shankar Saikia aphan ako hala kechok ketheng amonit atum aphan ako hodai atum. Lake hinopik alam, lake Khilonjia Ohomia atum, Assamese atum, lapen ilitum angbong, Karbi atum angbong kapachelang un-eji aphansi klemlo. Lake pini anta ilitum condemn lo. Lason seta hala police aphan non anta kechoklim ahasti pipang. Ilitum karjulong hala police abang kipu pu neke ning ingsampiklo budi pu pu. Ne lake klem undet ke ning ingsampiklo, nephan le ne kam pen nangplung seta ne ning ingsampiklo. Athema Karbi pen Assamese atum kapachelang un-e akam ne klem thektheklo pusi kipu, pusi pu. Lake hinopik alam. Ilitum kadokave ta laso alam chere nangji. Lapen ke Aru Vosik achiklo 2018 aningkan, halabangso TV along an ta paklangpiklo. Khopadhora. Do, Khopadhora ke lake Karbi atum ephan kudong pulo. Guwahati beti do pu itum ta neli amat ta thekdunlo TV along. Lapen Assam adang beti Khopadhora do pulo. Lapen Karbi Anglong anta nanglelo pulo. Amat Kangthilangso along June 9 arni kangsam ingting kuk apor lo. Banghini respectable Ohomia ariso atum aphan. Hadak Karbi det kali, Ohomia ta do, lapen Boro Kachari atum ta do, alanglitum nep amat papithilo. Kapithi henopiklo. Athema Khopadhora pusita rat atum aning hang pen ke pithilo lake bisar nangji. Lake itum condemn lo la pithi apot ke. Seta heno muchot akeheno abangke. Halabangso ahut police atum langdun throk. A-camera pen, a-mobile phone a-camera pen photo tulidun rong, record dun rong. Firing redet, lathi charge redet. Alanglitum firing nangji ke ante, lathi charge nangji ke ante. Lathi charge ke, firing ke, alanglitum photo si tulidun rong. Amat non ke, Karbi hala kapithi atum ke ahok lo, lake Khopadhora pusi ketinlo, lasi kapithilo. Khangkudong pusi ketinlo. Pithilo. Ohomia pu apot le kapithi kali, lake ilitum chini. Jok le chini labang. Non keplang ke, halaso case apot, bang 56 ake-ong ke Karbi atum. Non anta Nagaon jail alongsi dolang, non anta bail longlelang. La bang 56, don 56 amonit atum ahem arit ingbolaplo, nahok laplo, osomar lo borhe te longledetlo, ajahak atum apiso atum ta katjui pu-anlo, itum karjulong ateng ke. Dukpikpaklo non. Seta laso alam abang nelitum non seta kalilo. Laso alam nelitum Assam government aphan kachiningri abang ke law ateng pen action enra. Labang 37 Kangthilangso Hopadhora artist atum aphan bail papelong serak nangji. Lapen kevir pen latum aphan pejok nangji. Alanglitum aphan kabisar petangte tik ke alanglitum guilty lo pu pu un-e. Alangtum kapon kabithi ke chokchelo lake athik thete, homicide pu meyong pu meyong hala law secretary atum si pupo. Homicide pu meyong lake culpable homicide pu meyong pu meyong kipu lake murder kali, not amounting to murder. Lason, lapusi alanglitum aphan pejok thu nangji. Alanglitum aphan ke non ningkan throk ta jail dosi alanglitum aphan bail pipedet. Seta hala Sumila Ronghangpi aphan rape lo, me thorchok lo, pithi lo lo, inut Borthakur ahem, roha lo. Halaso amonit aphan ke, hala kapithi vek amonit aphan ke, me kethor vek amonit aphan ke, bail ta pithu-et lo non. Lapot lake justice kalilang. Nelitum pupe alangliphan bail piri pule pu kali. A-ot atem do. Hopadhora artist pu Kangthilangso along. তেওঁলোকে ভাবিছে এইটো সোপাধৰা হয় বুলি, সেইকাৰণে মাৰিছিলে তেওঁলোকক। সেইকাৰণে জেলৰ পৰা উলিয়াব লাগে বুলি আমি ডিমাণ্ড কৰিছো। জেলৰ পৰা বেইল